Maka jawabannya adalah dengan ilmu. Ilmu lah mamak jo apak-apak yang maantaan kito ka puncak kejayaan. Ilmu lah yang maantaan kito sampai kapado Allah. Ilmu lah yang maantaan kito manjadi urang kaya, mamak jo apak-apak. Tanpa ilmu, dunia ndak bisa kito pacik doh. Akhirat ndak bisa kito miliki kalau kito tidak memiliki ilmu. Kalau mudo awak, kalua lemunyo. Yang penting awak manuntuik ilmu. Cuma kalau manuntuik wakatu tuo, Mak, samo maukia di ateh aia. Iyo, Mak? Ha, diulang tu, Buya, tu, ang. Ulang liak, Buya. Ha, ulang liak, Buya. Ha, di Buya lah batambah apak jo kaji, nenyo andia jo baru. Tu baa mamak jo apak-apak belajar di usia tua lah namonyo. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Dari kinilah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Dari kinilah engkau mendapat, sesudah dewasa berguna ke mana. Sedih-sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Sedih-sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Sadiah anak yatim piatu, Mak. Tidak punya ayah, tidak punya ibu. Tapi labiah sadiah lah awak katiko kito tidak memiliki ilmu. Kalau ndak bailmu awak, mamak jo apak-apak, payah di ibu kota besar di Jakarta, mamak jo apak-apak. Urang-urang yang lalok di kolong-kolong jembatan, yang beratapkan langit, hanya beralaskan bumi, berselimut koran, mamak jo apak-apak. Siapakah mereka itu? Adalah mereka orang-orang yang tak mau mencari ilmu. Orang-orang bodoh, mamak jo apak-apak, yang malaih maisi kapalonyo jo ilmu agamo dan ilmu dunia. Sehinggonyo kemiskinan, mamak jo apak-apak, kemelaratan dunia akhirat selalu dirasakan oleh orang-orang bodoh. Mangkonyo ilmu ko lah yang penting kito cari. Kalau lah bailmu awak, mamak jo apak-apak, dunia di tangan awak, akhirat pun kito dapek pulo. Cuman baa agaknyo manuntuik ilmu ko bana awak nan pamaleh. Hatta hitana fil bahri, sahinggo sampai ikan di lauik, mamak jo apak-apak, inyo bermohon pulo kapado Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah doso urang nan sadang manuntuik ilmu, ya Allah." Lai adonyo makhluk Allah, lai mamak jo apak-apak, sakaliling awak ko, tonggak, permadani, sikiram, meja, loteng, sunda pelopon, ibu apak, jam dinding, segala macam yang ada di sekeliling orang yang menuntut ilmu. Inyo bermohon kepada Allah agar diampuni dosa-dosa orang yang sadang menuntut. Ikan di lauik baranang, Mak. Bilih di daun singkarak, gariang di batang aia, oh, mancuik ka bawah batang anai. Inyo berdoa juo ka Allah, "Ya Allah, ampunilah doso urang manuntuik ilmu tu, ya Allah." Makhluk Allah, mamak jo apak-apak, ikut serta meminta ampunkan kepada Allah agar diampuni dosa-dosa orang yang sadang menuntut ilmu. Iyo, Mak. Apolagi lo ilmu yang kito pelajari, Mak, ilmu tasawuf. Kaji tarikaik namonyo, Mak, mangaji diri namonyo. Sia awak, dari ma awak, sadang di ma awak, ka kama awak sudah ko lai. Yo, Mak. Min aina ilai aina. Min aina, aina ila aina. Dari mana, sedang di mana, dan mau ke mana. Dari ma awak dulu, kini awak sadang di ma, dan ka kama awak sudah ko lai, Mak. Tiga pertanyaan yang harus kita ajukan ke dalam diri kita masing-masing. Dari mana, sedang di mana, dan mau ke mana, amak-amak jo apak-apak? Kalau anak SD ditanyo ni, ibu-ibu, apak-apak, jawabannya adalah, "Saya dari rumah, sekarang saya dalam masjid, sesudah ini saya pulang ke rumah kembali." Ini adalah anak SD yang menjawab. Tapi kalau orang yang sudah duduk di bangku fakultas perguruan tinggi, jawabannya adalah, "Saya dari Allah, sekarang bersama Allah, sesudah ini mau menemui Allah." Sedang jo Allah, mau menemui Allah, dari Allah, amak-amak jo apak-apak. Ako kajian ibu apak manuntuik ilmu tasawuf. Nan ka dipakai iduik, nan ka ditompang mati. Basuo den ibu apak dalam sabuah kitab. Bisuak di kampuang akhirat, manusia ko ibu apak akan manarima kitab masing-masing. Ada yang manarima kitab dengan tangan kanan, ada manusia yang manarima kitab dengan tangan kiri, ada manusia yang manarima kitab ibu apak dengan tangan kiri, tapi tabuak dado ibu apak tembus ka balakangnyo, takah ko marungkuak maambiak kitab ibu apak. Siapakah orang ini? Yang pertama menerima kitab dengan tangan kanannya adalah orang-orang yang beriman, orang yang rajin ibadah, orang yang rajin ke masjid, orang yang rajin ke musala, pergi berzikir, waktunya habis dalam beribadah kepada Allah. Nanti di kampuang akhirat, mereka itu menerima kitab dengan tangan kanannya. Ada manusia, Pak, Bu, yang menerima kitab dengan tangan kirinya nanti di kampuang akhirat. Siapakah mereka? Mereka itu yang bercampur aduk, ibu-ibu, bapak-bapak. Solat rajin, ibadah rajin, tapi babunjiang rajin lo. Ako nan sagalo iyo balang ko. Sakarek baluik, sakarek ula. Nyo pacampuan antaro hak dengan kebatilan. Padohal Al-Quran mangatokan, "La talbisul haq bil batil." Jangan kamu percampur adukan antara hak dengan kebatilan. Jan dipacampuan ondeh-ondeh jo cirik kudo. Kini, amak-amak, ada satu golongan manusia, ibu bapak, tanpa ada kitab. Tangan kanan tidak ada, tangan kiri tidak ada, ibu bapak, tanpa catatan mereka itu. Siapakah mereka, ibu bapak? Allah langsung persilakan masuk surga. Wahai Pulan bin Pulan, anda langsung masuk surga. Indak dipareso masalah iduik di ateh dunia doh. Catatannyo indak ado nan kida nan suok, tidak ada sama sekali. Siapakah mereka, ibu-ibu, bapak-bapak? Orang yang tidak punya catatan amal nanti di kampuang akhirat. Tapi mereka langsung Allah persilakan masuk surga. Surga mana yang anda sukai, kata Allah? Yaitunya orang-orang yang sibuk mencari Allah, mencari Allah karena Allah, mencari Allah dengan Allah, mangaji dirinyo, manyingkoan barang nan taondok, mangaji barang nan tasireh. Di baliak nan kasa ado nan aluih, di baliak dunia ado akhirat. Orang yang sibuk, ibu bapak, manduduan pahamnyo, mancari dirinyo nan sabananyo, mangingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo cari kaji tarikaik, nyo dalami kaji tasawuf, nyo duduan pahamnyo, amak-amak jo apak-apak. Orang yang semacam inilah di kampuang akhirat nanti tidak memiliki catatan sama sekali, tapi mereka langsung Allah persilakan masuk surga. Ako, ibu bapak-bapak, hebatnyo urang nan mangaji tuo. Iyo ndak? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, angku-angku, niniak mamak, ibu-ibu, bundo kanduang, pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, jamaah salat tarwih yang menyempatkan hadir pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, yaitunya malam ke-23, kita masih diberikan keimanan, kesehatan, dan kesempatan untuk dapat melaksanakan ibadah. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-muqaddimah cukup sekian, mengingat dan menimbang, hari lah menunjukkan pukul 8 lewat saparampek minit. Ya, Bu? Saparampek jam, saparampek minit? Saparampek jam. Ba mamak labiah latiah awak? Hah? Ko alhamdulillah, nampaknyo lai bartahan ko, yo. Lai sampai panuah jo musajik awak kini, yo, nak. Kalau tampek lain, mamak jo apak-apak lah pengurus main tingga lai. Alhamdulillah, di siko, apak-apak jo mamak masih bartahan. Kito di babak final kini, Mak. 20 KT ko ibarat main bola ko babak final ko. Kalau babak panyisian lah kito lewati, semifinal kito lah lolos, nan kini final lai. Di ko dapek di babak final ko jan sampai kalah lo, Mak. Iyo, Mak? Iyo, Mak? Kalau lah satu lo, Mak, ka musajik 20 KT lah, yo, tu lah kalah awak namonyo tu. Alang lah banyak. Samakin ka ujuang Ramadan ko, ibu-ibu, bapak-bapak, halangan samakin banyak. Minantu lah pulang dari Batam 2 hari lai. Cucu lah pulang dari Pakanbaru. Alah basiginyang di rumah, sudah babuko. Akia balai, ndak jadi awak ka musajik. Namo, Mak, di babak final kito lah kalah. Ko dapek jandanyo nak. Ko pulang cucu, bialah nak pulang cucu tu. Minantu bagai bialah pulang gai, Mak. Beko sudah main tarawih beko, bacarito jo minantu awak tu. Yo, Mak, lai pulang minantu awak? Hei. Alun lai. Pati lai, ni lamo nak awak kini nak awak nak. Nyo kadang-kadang awak di musajik ko kan, lamo-lamo tu sagan awak di minantu rumah. Minantu lai Jakarta, awak lamo-lamo lo musajik. Tu lah kadang-kadang awak mangko bakaja pulang. Jadi kini ko minantu nak pulang, awak lamo-lamo ngaji nak. Ino ado mamak lah. Itu lo ado mamak laki jam 12. Sabana lah ko. Di ambo lah tagau mak. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, baik. Pada malam ini, pengajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo kaji kito yang tabangkalai kapatang ko. Iyo, Mak? Lai takana doa lai? Apo iyo? Walau mah, ka mau nyambuang kaji tu. Cengko manjak kaji, ba, kaji ka dianjak. Titik komanyo ndak tantu doh, doh. Yaitunyo kapatang ko pangajian kito masalah napasu. Iyo nak? Napasu tujuah banyaknyo. Alah kito kupas patang ko, nafsu amarah, nafsu sawiyah, nafsu mutmainnah. Berarti lah tigo nafsu yang kito kaji kapatang ko. Yaitunyo kini masuak yaitunyo kapado nafsu yang kaampek, yang bernama nafsu lawamah. Di nan kaampek namo nafsu kito, ibu-ibu, bapak-bapak, lawamah namonyo. Satiok kito ado tu. Cuman ado yang kito paturuikan, ado nan indak. Parangainyo nafsu lawamah ko, Pak Bu, tujuah banyaknyo. Banyak marah. Kalau amarah ampeknyo, sawiyah ampeknyo, mutmainnah duonyo. Tibo nafsu lawamah ko tujuah perbuatannyo. Pagi, patang, siang, malam, dari mulai jago lalok sampai lalok kembali, Mak. Perbuatan nafsu lawamah ko yaitunyo tujuah banyaknyo. Lai ka tamaik lah. Tujuah, Mak. Sajam ciek, jam bara ka sudah tu? 7 jam ya, ndak mau sudah kaji ko dah nak. Jadi, mamak jo bapak, kaji ko samakin mangaji awak, samakin banyak kaji yang harus kito pelajari. Iyo nak? Samakin awak manuntuik ilmu, Mak, samakin nampak andi awak dia. Jadi, ibu bapak-bapak, nafsu lawamah perbuatannyo tujuah. Yang pertama adalah suko mancari ilmu. Di nafsu lawamah ko, ibu bapak, pangananyo mancari ilmu sajo. Baa ilmu ka batambah, baiak ilmu syariat, walau tarikat, walau hakikat, walau makrifat, baa ilmunyo ko nan ka batambah taruih jo, mamak jo bapak-bapak. Walaupun ilmu dunia nyo gigiah juo mancari. Sebab ibu bapak-bapak, kito ko mangkonyo ka salamaik dari dunia sampai ka akhirat lantaran ilmu yang kito miliki. Kalau ndak bailmu awak, barantakan iduik awak die. Iyo nah? Sebab Nabi mangatokan, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi." Siapa orang yang menginginkan dunia, maka jawabannya adalah dengan ilmu. "Wa man aradal akhirata fa alaihi bil ilmi." Siapa orang yang menginginkan hidupnya di akhirat nanti bahagia, jawabannya adalah dengan ilmu. "Wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Dan siapa orang yang pengen selamat hidupnya di dunia dan akhirat, maka jawabannya adalah dengan ilmu. Ilmulah, mamak jo bapak, yang maantaan kito ka puncak kejayaan. Ilmulah yang maantaan kito sampai kapado Allah. Ilmulah yang maantaan kito manjadi urang kaya, mamak jo bapak. Tanpa ilmu, dunia ndak bisa kito pacik doh. Akhirat ndak bisa kito miliki kalau kito tidak memiliki ilmu. Yo, Mak. Lai banyak ilmu awak? Lai, ilmu ni sambuah lai. Anek di ungku. Jadi, ibu bapak-bapak, awak maanggap ilmu awak lah banyak. Padahal ilmu awak tu hanyo sadikit baru, ibu bapak-bapak. Mangkonyo mamak Nabi mangatokan, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Carilah ilmu itu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Cubo bayangkan mamak, ndak ado batasan manuntuik ilmu ko doh. Oh, awak lah gaek, Buya, awak lah tuo, Buya. Ilmu juo ko lai. Ilmu a lai nan harus kito palajari di usia kito nan lah tuo ko. Yaitunyo ilmu nan ka manyalamaik awak dunia akhirat. Kaji nan ka dipakai iduik, nan ka ditumpang mati namonyo. Manduduan-duduan paham awak, supayo ndak jaleh pulau ka dihadang, supayo ndak tantu kapa ka ditumpangi. Jan sasek awak nanti, amak-amak jo apak-apak. Akolah ilmu yang harus kito tuntuik di usia awak lah tuo ko, ha? Ilmu paham namonyo. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Kadang kito dek gaek tu lah patah lu ati mangaji. Lah gaek ni, mangana nangkok tu lai. Iyo. Mangaji ko? Ko yang sangawi, nak bagi ayam, Pak, yo. Bismillah. Jadi, amak-amak jo apak-apak, nan manuntuik ilmu ko, kalau kito lah tuo, ko ilmunyo. Kalau mudo awak, ko lo ilmunyo. Yang penting awak manuntuik ilmu. Cuman kalau manuntuik wakatu tuo, Mak, samo maukia di ateh aia. Iyo, Mak? Ha, diulang tu, Buya, tu, ang. Ulang liak, Buya. Ha, tu lah diulang tu, Buya, liak. Ah, ulang lai, Buya. Ah, di Buya lah batambah apak jo kaji, nan nyo andia jo baru. Tu baa lai mamak jo apak, belajar di usia tua lah namo, yo nah. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Ilmu dunia akhirat wajib dituntut, dipelajari. Dari kinilah engkau mendapat, setelah dewasa berguna ke mana pergi. Dari kinilah engkau mendapat, sesudah dewasa berguna ke mana pergi. Ah, kok wakatu mudo ko awak mangaji, ah, bisuak wakatu tuo, Mak, paguno kama awak ka pai. Iyo nak? Iyo, Mak? Sedih-sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Sedih-sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju. Sadiah anak yatim piatu, Mak. Tidak punya ayah, tidak punya ibu. Tapi labiah sadiah lah awak katiko kito tidak memiliki ilmu. Kalau ndak bailmu awak, mamak jo apak-apak, payah awak deh. Dicaliak di ibu kota besar, di Jakarta, mamak jo apak-apak, urang-urang yang lalok di kolong-kolong jembatan, yang beratapkan langit, hanya beralaskan bumi, berselimut koran, mamak jo apak-apak. Siapakah mereka itu? Adalah mereka orang-orang yang tak mau mencari ilmu, orang-orang bodoh, mamak jo apak-apak, yang maleh maisi kapalonyo jo ilmu agamo dan ilmu dunia. Sahinggonyo kemiskinan, mamak jo apak-apak, kemelaratan dunia akhirat selalu dirasakan oleh orang-orang bodoh. Ah, mangkonyo ilmu ko lah yang penting kito cari. Kalau lah bailmu awak, mamak jo apak-apak, dunia di tangan awak, akhirat pun kito dapek pulo. Cuman baa magaknyo, manuntuik ilmu ko bana awak nan pamaleh. Iyo, Mak. Di Adun Wiri, lalok bagaluang. Urang tabang ambua mandanga caramah, nyo duduak di lapau. Balai, bodoh bakapanjang jo mamak jo apak-apak. Aceh lai, di sampiang awak dianjurkan dek Nabi Muhammad manuntuik ilmu, ibadah nan paliang gadang di ateh dunia ko, mamak jo apak-apak, adalah ibadah manuntuik ilmu. Padahal gadangnyo, Mak. Kalau mau caliak dalam hadis, "Inna thalibal ilmi yastaghfaru kullu syai'in hatta fil bahri." Baso awaknyo bahwa sesungguhnya orang-orang yang sadang menuntut ilmu maminta ampunkanlah segala sesuatu kepada Allah, hatta hitana fil bahri, sahinggo sampai ikan di lauik, mamak jo apak-apak, inyo bermohon pulo kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah doso urang nan sadang manuntuik ilmu, ya Allah." Lai adonyo makalua Allah, lai mamak jo apak-apak, sakaliling awak ko, tonggak, permadani, sikiram, meja, loteng, sunda pelopon, ibu apak, jam dinding, segala macam yang ada di sekeliling orang yang menuntut ilmu, inyo bermohon kepada Allah agar diampuni dosa-dosa orang yang sadang menuntut ilmu. Ikan di lauik baranang, Mak. Bilih di daun singkarak, gariang di batang aia, oh, mancuik ka bawah batang anai. Inyo badoa juo ka Allah, "Ya Allah, ampunilah doso urang manuntut ilmu tu, ya Allah." Makhluk Allah, mamak jo apak-apak, ikut serta meminta ampunkan kepada Allah agar diampuni dosa-dosa orang yang sadang menuntut ilmu. Iyo, Mak. Apolagi lo ilmu yang kito pelajari, Mak, ilmu tasawuf. Kaji tarikaik namonyo, Mak, mangaji diri namonyo. Sia awak, dari ma awak, sadang di ma awak, ka kama awak, sudah ko lai. Yo, Mak. Min aina ilai aina. Min aina, aina ila aina. Dari mana, sedang di mana, dan mau ke mana. Dari ma awak dulu, kini awak sadang di ma, dan ka kama awak sudah ko lai, Mak. Tiga pertanyaan yang harus kita ajukan ke dalam diri kita masing-masing. Dari mana, sedang di mana, dan mau ke mana, amak-amak jo apak-apak. Kalau anak SD ditanyo ni ibu apak-apak, jawabannya adalah, "Saya dari rumah. Sekarang saya dalam masjid. Sesudah ini saya pulang ke rumah kembali." Ini adalah anak SD yang menjawab. Tapi kalau orang yang sudah duduk di bangku fakultas perguruan tinggi, jawabannya adalah, "Saya dari Allah, sekarang bersama Allah, sesudah ini mau menemui Allah." Sedang jo Allah, mau menemui Allah, dari Allah, amak-amak jo apak-apak. Ako kajian ibu apak manuntuik ilmu tasawuf namonyo, kaji nan ka dipakai iduik, nan ka ditompang mati. Pasuo dek ambo ibu apak dalam sabuah kitab, bisuak di kampuang akhirat, manusia ko ibu apak akan menerima kitab masing-masing. Ada yang menerima kitab dengan tangan kanan, ada manusia yang menerima kitab dengan tangan kiri, ada manusia yang menerima kitab ibu apak dengan tangan kiri, tapi tabuak dado ibu apak tembus ka balakangnyo, takah ko marungkuak maambiak kitab ibu apak. Siapakah orang ini? Yang pertama menerima kitab dengan tangan kanannya adalah orang-orang yang beriman, orang yang rajin ibadah, orang yang rajin ke masjid, orang yang rajin ke musala, pergi berzikir, waktunya habis dalam beribadah kepada Allah. Nanti di kampuang akhirat, mereka itu menerima kitab dengan tangan kanannya. Ada manusia, Pak, Bu, yang menerima kitab dengan tangan kirinya nanti di kampuang akhirat. Siapakah mereka? Mereka itu yang bercampur aduk, ibu-ibu, bapak-bapak. Solat rajin, ibadah rajin, tapi babunjiang rajin lo. Ako nan sagalo iyo balang ko. Sakarek baluik, sakarek ula. Nyo pacampuan antaro hak dengan kebatilan. Padohal Al-Quran mangatokan, "La talbisul haq bil batil." Jangan kamu percampur adukan antara hak dengan kebatilan. Jan dipacampuan ondeh-ondeh jo cirik kudo. Kini amak-amak jo apak kan banyak lo urang nan bantuak itu tu. Sumbayang rajin bana. Ndak buliah babungo wakatu dek doh. Badagiak-dagiak jo mik, Mak, tabang ambua ka musajik. Baco Quran rajin, mandanga pangajian pantang tingga. Tapi hidupnya ibu apak sibuk dengan mambaco aib urang. Babunjiang patang pagi, siang jo malam, baduto satiok ari siang. Akolah ibu apak manusia yang campur aduk di kampuang akhirat nanti, manarima kitab di tangan kiri. Ha, lansuang dipangku mereka, Mak, nampak wajahnyo hitam. Kemudian yang menerima kitab dari belakang ko sia, Bu? Tabuak dado, tak, tembus ka balakang. Degang kitabnyo kalua, Mak, badarah-darah tulang dadonyo. Marauang manahan sakik ibu apak, siapakah ini? Yaitunya orang-orang kafir yang tidak bertuhan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kampuang akhirat mereka itu menerima kitab dengan tangan kanannya, tapi tembus dadanya ibu apak, mamakiak manahan sakik ibu apak. Akolah orang-orang yang menerima kitab. Dan ada satu golongan manusia, ibu bapak, tanpa ada kitab. Tangan kanan tidak ada, tangan kiri tidak ada, ibu bapak, tanpa catatan mereka itu. Siapakah mereka, ibu bapak? Allah langsung persilakan masuk surga. Wahai Pulan bin Pulan, anda langsung masuk surga. Indak dipareso masalah iduik di ateh dunia doh. Catatannyo indak ado nan kida nan suok, tidak ada sama sekali. Siapakah mereka, ibu-ibu, bapak-bapak? Orang yang tidak punya catatan amal nanti di kampuang akhirat. Tapi mereka langsung Allah persilakan masuk surga. Surga mana yang anda sukai, kata Allah? Yaitunya orang-orang yang sibuk mancari Allah, mancari Allah karena Allah, mancari Allah dengan Allah, mangaji dirinyo, manyingkoan barang nan taondok, mangaji barang nan tasireh. Di baliak nan kasa ado nan aluih, di baliak dunia ado akhirat. Orang yang sibuk, ibu bapak, manduduan pahamnyo, mancari dirinyo nan sabananyo, mangingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo cari kaji tarikaik, nyo dalami kaji tasawuf, nyo duduan pahamnyo, amak-amak jo apak-apak. Orang yang semacam inilah di kampuang akhirat nanti tidak memiliki catatan sama sekali, tapi mereka langsung Allah persilakan masuk surga. Aku ibu bapak-bapak, hebatnyo urang nan mangaji tuo. Iyo ndak? Cuman awak ngaji tuo tu maleh. Ibilihnyo gadang lo pado nan ceramah, Mak. Nan ceramah ko nan digaduah di ibilih ko. Lah ceramah gitu, kayak itu jo kaji buya nyo tu. Sia buya? Buya Sidi. Oh, Buya Sidi tantu di den tu nyo. Nah, jadi mamak jo apak-apak, rayuan dan godaan supaya kito ndak datang mandanga ceramah ko, Mak, barek. Dan lebih berat lagi adalah ketiko kito mangaji paham, manuntuik kaji tuo, mangaji tasawuf, ibu bapak, labiah barek lo ujian dan cobaannyo, supayo kito indak mangaji, mamak jo apak-apak. Baa mangko barek? Imbalannyo sangaik gadang. Di kampuang akhirat indak ado kito pakai catatan, ibu bapak, tapi kito lansuang masuak surga. Ibu, dia mua awak tu. Dia mua mamak takah tu. Kancang lai, yo nak. Cuma mangaji kan yo pamalai. Mudah-mudahan, Mak, sabalum lebaran nanti, kito mangulang kembali pangajian kito yang tatingga. Ha, jan lamo bana kito nak mangaji, Mak, rugi awak. Ha, yang rugi amak-amak jo apak-apak. Ha, kito mau duduak-duduak paham awak mancari-cari ibu bapak, bijo nan kawi ibu bapak, bijo nan sabananyo, ibaraik panti satan nan pakeknyo nan kito cari, mamak jo apak-apak, supayo ndak tantu dek awak diri awak nan sabananyo. Akolah ibu bapak nanti, salepas lebaran nanti, insya Allah mudah-mudahan Allah memberikan waktu, Allah gerakkan hati kita semua, awak bisa mempelajari kaji yang seperti itu. Dengan harapan ibu-ibu bapak-bapak, bisuak di kampuang akhirat, awak ndak ado pakai catatan amal, manarimo kitab jo suok jo tangan kida, tidak ada sama sekali. Cuman kita Allah persilakan langsung masuk surga. Makan cak tu. Nan cak ma tu? Ma nan cak pado pareso? Anu, oh, ako pareso, labiah suok ko mah. Satiok awak ko dipanggil nanti ko, "Pulan bin Pulan, sini." Ha, ditanyo sagalo karajo di ateh dunia ko, mamak jo apak-apak, sajak nan ngenek sampai ka nan gadang. Aha, awak takuik, Mak. Masalah awak banyak. Banyak ibu bapak dosa kita di atas dunia ko, ah. Yang disengaja, tidak disengaja, secara sembunyi ibu bapak ndak nampak di urang banyak, tapi Allah melihat. Iko doso yang paling babahayo, ibu bapak. Doso di katiko dicaliak urang banyak, ado karajoan. Ketika dosa sendiri, mamak jo apak-apak, dalam biliak awak bisa berdosa. Ini ibu bapak dosa yang tahu cuman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labiah barek lo tu ibu-ibu bapak-bapak. Iyo nak? Basuo dek ambo dalam tasawuf, mamak jo apak-apak. Labiah bahayo lo lai orang yang berdosa di kesendiriannyo dibandiang nampak di urang banyak. Dalam biliak nyo badoso sorang. Induak nan nampak, ayah tak mamandang, keluarga tidak melihat, ibu bapak, tapi Allah melihat. Ini dosa dalam kesendirian, ibu bapak. Banyak lo kito karajoan ko. Ah, mangkonyo, mamak jo apak-apak, perlunyo awak nanti di kampuang akhirat, supayo kito tanpa hisab, tanpa ada catatan. Mangko dari kini kito cari kajinyo. Ah, rajin-rajinlah mamak jo apak-apak mampalajari kaji tuo, atau bahaso kini kaji tasawuf namonyo. Sebab urang kini lah mamburu kaji tasawuf, mamak jo apak-apak. Mancari Tuhan tu urang kini lah mamburu kaji nan seperti itu, ibu-ibu apak-apak. Malang kito kalau kito ndak mangaji, ibu-ibu apak-apak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Akolah nafsu lawamah parangainyo nan paratamo, yaitunyo suka mencari ilmu. Cia tu. Yang malari. Alah, Mak? Alah, Mak? Alah, alun? Jujur juo lah, Mak. Alah, alun? Ah, tu satangah lai. Alah, alun? Ha, kalau barek alah, alah, Mak. Tapi alah mati. Ha, dilarian sagalok di Buya. Ha, sesekali Buya kamarinyo, alah, sabanta lo ceramah. A nan atinyo alah mah panek den. Poin kan ditak, gai. Tadi babuko, batahan-tahan. Yo, Mak? Lah, yang nomor dua, parangai perbuatan tingkah laku nafsu lawamah, yaitunyo bakato bana. Katonyo ndak ado nan salah, katonyo bana. Katonyo mangandung nasihat. Watawasau bil haq, watawasau bil sabri. Katanya, ucapannya ibu bapak selalu berusiat dengan kebenaran. Watawasau bil haq, watawasau bil sabri, berusiat dengan kesabaran. Akolah ibu bapak nafsu lawamah ko, perkataannyo ndak ado yang tasio-sio tu. Awak kadang-kadang kecek awak ko banyak nan mubazir, nak. Banyak nan sio-sio ni ndak ado gunonyo. Kadang-kadang nan kato tu manganduang doso lo. Bacaluik bungkang, manyumpah, manyasa-nyasa untuang, Mak. Ako ko muncuang mangecek ibu bapak. Panyesalan lidah taluncua ibu bapak, mahujam ka hatinyo. Akolah mamak jo apak-apak, ko dapek andaknyo kito terapkan nafsu lawamah dalam kehidupan awak, perkataan awak ko banyak yang bana andaknyo. Jan banyak yang mubazir yo. Ko kadang-kadang awak lah gaek bacaruik murah juo. Iyo ndak? Banyak nampak di ambo mah, lah 60 umua, bacaruik lasuah je. Ndak raso lah samo jo anak-anak mudo, awak lah gaek bacaruik bungkang jo. Manyumpah, manyasa-nyasa untuang jo awak. Ndak buliah doh mamak jo apak-apak. Kito ndak buliah mangaluah dalam iduik ko doh. Karano kehidupan awak ko lah sudah aturan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kito hanyo tingga manjalani sajo lai, ibu bapak-bapak. Iyo ndak? Ah, mangkonyo awak ndak buliah. Lidah awak ko kito jago, ibu bapak, dari perbuatan yang mubazir, perkataan yang ndak ado manfaatnyo. Ako lah nafsu lawamah ko, ibu-ibu, bapak-bapak, bakato bananyo taruih. Tigo lai. Pacapek jalan kasek lai. Bawa pulang yo. Nafsu lawamah ko kito terapkan dalam kehidupan awak, sunaik hukumnyo mampaturuikan. Yang katigo, tingkah laku perbuatan nafsu lawamah, yaitunyo suko mamakan barang yang halal. Sagalo macam nan ka dimasuakan ka paruiknyo, mamak jo apak-apak nyo setel dulu. Nyo caliak jo pilar mato ibu apak, nyo timbang jo raso ibu apak dalam hatinyo. Barang iko halal ataupun haram, naiak ka timbang raso ibu apak matonyo yang malihat. Kalau barang yang haram, inyo ndak amuah masuakan ka dalam lambuangnyo doh. Nyo masuakan sagalo macam ka dalam paruiknyo, hanyo barang-barang yang halalnyo. Akolah nafsu lawamah ko mah. Iyo, Bu. Kok awak kan sumbarang po, sumbarang masuak. Pai kanyang nan pintiang. Heh. Dia macilok jadi juo. Cilok dia nu, dimakan tu rumah jo anak, dibalahan. Dia lamak dia nampak, dia macilok baliak. Dia macilok. Ah, dia macilok pakai celok kanak tu. Jadi, mamak jo apak-apak, nafsu lawamah ko makannyo nan halal taruih. Hati-hati dengan makanan, mamak jo apak-apak. Makanan yang masuak ka organ tubuah awak, ibu apak, malalui muluik awak ko, taruih ka lambuang ko. Di sikonyo berdiam, ibu apak, diolah dengan mesin dalam paruik awak, ditransfer ka seluruh organ tubuah ko, mamak. Nah, makanan tu, ibu apak, yang masuak ka dalam lambuang awak tu dibagi manjadi ampek bagian. Ka, Bu? Ampek pambagiannyo. Bagian yang pertama adalah untuk tenaga. Jadi, kalau makan awak, apolagi makan yang bergizi, minum teh talua, makan dagiang lauk pauk, ibu apak, ko rancak fisik awak dinyo. Tenaga awak full. Ah, malambuik padi lah. Padi ni dak sadang ni. Ha. Mamangkua ibu apak tigo piriang sawah, sabanta salasai. Ah, tu makanan yang bergizi. Ko untuak tanago. Cubo kalau nak makan, wak, latiah nak. Latiah nak hari ni, ah. Ah, tu. Makan lai. Jadi itu mah, mangkonyo makan aku ibu apak adalah termasuk untuk tenaga. Golongan yang pembagian yang pertama adalah untuk tenaga. Bagian yang kedua, makanan yang kito konsumsi, ibu apak-apak, yang kito masuak ka dalam perut awak, pembagian yang nomor dua adalah untuk otak. Tutak lah. Mangkonyo, mamak jo apak-apak, kalau kito banyak mamakan barang yang haram, utak awak dikatuang dek. Madalau rabi. Kini caliaklah mamak, anak-anak kadang-kadang mangaji, lah paniang awak di. Sekolah takah tu juo, madalau rabi tangkurak kareh. Mada panamo dikecekan bagalau di musajik, mancukia kawan megang kain saruang. Mada mak yo sabana mada anak-anak kini. Perlu ibu bapak kito ketahui, saripati makanan yang kito makan ibu bapak, pembagian yang kedua adalah untuk utak awak ko. Kalau banyak makan barang yang haram, otomatis utak ibu bapak dikotori dek makan ko tadi. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Baka. Sudah tu, ibu bapak, pembagian yang nomor tiga, makanan itu adalah untuk jalan belakang. Baige cek kuniang. Iko nan ka bagadang beko ko nila jo kenrayo. Ha, tu moniang mah. Madu Piaman. Ajo Piaman, ciek ajo sarang langan. Ha. Jadi, bagian katigo, makanan kuah untuak, yaitunyo ka buang aia gadang awak pai. Yang nomor ampek, makanan nan kito makan, apapun bentuk makanan, baik daging, baik susu, baik makanan ringan maupun makanan berat, kito masuakan ka paruik awak. Pembagian yang nomor empat adalah untuk sperma awak. Kuah, di lutuik latak e. Ha, mangkonyo, amak-amak jo apak-apak, makanan yang kito makan, makan yang haram, mampangaruhi akan keturunan kito. Ha, mangkonyo hati-hatilah kito, ibu-ibu, apak-apak, jan ka sumbarang dimasuakan jo ka paruik awak tu makanan. A beko akibatnyo, efek sampingnyo, otak kumuah, badan awak bapanyakik. Ko mamak jo apak-apak, kalau untuak tanago ko, tantu beko dek karano barang yang haram dimakan bakapanjangan, panyakik akan muncul di organ tubuah awak lai. Alai, jantuang lah mulai kanai, paru-paru lah mulai kanai, angok lah mulai sasak, wajah lah mulai barubah, mamak jo apak-apak, awak mudo batuak lah barangkuang. Jadi, mamak jo apak-apak, ko lah makanan ko tadi yang akan berkembang di organ tubuah awak, yang mengalir dalam darah awak, yang tumbuah dalam dagiang kito, ibu bapak, yang manyalak di urek-urek awak, di organ tubuah awak. Mangkonyo, kalau barang yang haram yang kito makan, tentu ibu bapak, efek sampingnyo sangat berbahaya. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ah, tu nan paling kuatir awak adalah untuak keturunan awak ko tadi, ya. Ah, di siko lah mamak jo apak-apak bakato urang Minangkabau. Iyo, basuo bana papatah urang lamo, Mak. Yaitunyo, kalau barasiah aia dari ulu, Mak, barasiah juo sampai ka muaro. Kama lai aia cucuran atuak kalau indak ka palambahan. A nan sabananyo, karakter orang tua, ibu dan bapak, ibu bapak, akan turun kabake anak-anaknyo. Mangkonyo katiko dalam manganduang, mamak, hati-hati awak ko ka mamakan sasuatu, jan sumbarang kito masuakan jo ka dalam paruik awak. Iyo, Bu? Ado carito ciek. Lamo awak danga. Ko carito lamo, Mak. Oh, ni lah awak lambek pulang lah, Mak. Ka dia lo nyo nak. Kalau 20 kati ko, ko dapek jo pukua 12 kati jo pulang ni, Mak. Ko dapek di musajik lagi subuah. Sabab Nabi Muhammad kalau lah 21 kati, Mak, sapangga Ramadan, dari 15 kati Nabi Muhammad ko nyo lah iktikaf dalam masjid, Mak. Nyo bantahan sajadah, inyo iktikaf dalam masjid maintai-intai malam Qadar. Sabab malam Qadar ka turun, ibu-ibu, apak-apak, di malam-malam yang ganjil. 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29. Ikolah malam-malam, ibu bapak, malam Qadar ka diturunkan Allah. Dikatokan malam Qadar tu, Allah yang berkata dalam Al-Quran, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu ruh fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baso awaknyo, bahwa sesungguhnya Kami, kato Allah, menurunkan malam Qadar. Tahukah anda malam Qadar itu? Yaitunya malam Qadar itu, di malam itu Allah turunkan, Allah izinkan seluruh para malaikat dan seluruh arwah turun ke permukaan bumi. Sampai bilo ko arwah dan para malaikat di malam Qadar tu, mamak jo apak-apak, laki pajar masuak inyo berdiam di bumi, wah. Jutaan malaikat yang turun ke permukaan bumi, arwah keseluruhan sajak di Nabi Adam turun ka ateh dunia ko, mamak jo apak-apak. Mangkonyo orang-orang yang mendapatkan malam Qadar, ibu bapak, para malaikat sadang beribadah, roh turun ke permukaan bumi. Kok mandoa awak katiko itu, mak, doa awak diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mangkonyo Nabi Muhammad tu, ibu bapak, nyo intai malam Qadar tu. Kalau lah 15 kateh, Nabi Muhammad ko lah banyak iktikaf dalam masjid, ibu bapak. Ha, pulangnyo lah kalau subuah tu Nabi Muhammad katonyo. Awak tabaliak. Kalau lah makin kateh Ramadan, makin capek pulang. Ha. Kalau awal-awal Ramadan, yo manih nah musajik ni. Dicandu di musajik. Ha tu, 2 hari puaso. 3 hari puaso, ni tu lah suah nah tu. Iyo, nak bakak ja ka musajik, mak. Beko kalau lah ka ujuang Ramadan 20 kateh, lamo bana rasonyo sumbayang, pado waktu samonyo. Awal sumbayang, mak, awal Ramadan, sumbayang tarawih 20 ah. Lah 20 kateh, 20 aja nyo. Bako lamo taraso doh kalau 20 kateh sumbayang ko, mak. Oh, mak. Oi. Pado waktu samonyo itu, yo ngku imamnyo, nyo batuka gai deh. Awal-awal Ramadan santa lah sudah mayang. Kalau lah 20 kateh ni lamo lai ai. Apolagi imam kadang-kadang dipiliah lo ayat nan panjang-panjang ni. Kalera imam. Lutuan nan sakik lamo-lamo nai ai. Yo, mak. Iyo, tagak tu, mak. Baa mangko taraso lah lamo, mak, padahal waktu yang sama, karano iman awak di ujuang Ramadan ko lah mulai manurun. Iman awak ko kan turun naiak. Naiak turun, turun naiak. Kadok turun pado naiak, eh. Ha, kini ko iman manusia di ujuang-ujuang Ramadan ko banyak nan turun ko. Banyak nan turun, kantuak lah mulai tibo, latiah lah mulai datang, muak lah mulai tibo lo. Baco Quran biasonyo candu, kini kalau 20 kateh ko nde, salaman ini, sudah, sadaqallahul azim. Ako mamak pertanda iman awak ka mangga ujuang makin merosot sabananyo. Saharusnyo kalau Nabi, mak, makin ka ujuang makin naiak imannyo, malahan samakin maleh nyo pulang makin ka ujuang Ramadan ko. Malahan nyo iktikaf di masjid, maintai-intai malam Qadar ka tibo, ibu-ibu, bapak-bapak. Yo, mak? Jadi ado carito ciek. Tahu lah, mak. Maka kandak yo lah, mak, ciek lai. Samo lo di Sumunian. Patang ko ceramah Sumunian, mak. Biasonyo kan ceramah sudah salat tarawih, sudah maisa. Ceramah lo. Tu baru beko sumbayang tarawih. Jadi patang ko baceramah duo kali situ. Ceramah partamo sudah Isya. Tu sumbayang tarawih lai. Jadi mamak jo apak-apak di Buya. 2 hari yang lalu ndak salah, mah. Sudah tarawih lah ceramah lah, Buya. Sudah Isya sabanta so, eh. Nan kecek ko. Nan kecek ambo. Sudah Isya se lah, samo je nyo. Di lamuan senek ko, ndak. Supayo pueh kito ngaji tek. Ado minta ceramah sudah mantarawih, mah. Ado kali atinyo jadi kecek ambo. Ambo tintiang ceramah lamo-lamo. Oh, baapi-api ko, eh. Ado lah baapi ko ni surang. Ateh sanda ado tonggak lah, kuak manyindia lo, Allah, mah. Tu lah mak bakandak jo nyo ambo. Bakandak lah dagiah, ma lah kuak lo, mak, kecek ambo. Iyo, baa lah, Buya, ino malam, kecek. Ayo, mamak jo apak-apak. Tu lah, yo. Iyo ado carito ciek, mak. Carito ko adalah masalah makanan, hati-hati kito. Di hati-hati mamak ambo, apak-apak ambo, walau kito lah tuo, hati-hati juo dengan makanan ko. Sabab makanan ko, ibu apak, yang haram akan tumbuah di batang tubuah awak, mangalir dalam darah awak, tumbuah dalam dagiang awak. Nan ka pamasuaknyo barang nan haram ko nanti di kampuang akhirat adalah aia malo narako. Carito ciek, bang. Ado seorang pemuda. Di pemuda ko, Mak, oh, nyo minta izin ka urang tuonyo pai marantau. Bak, Mak, yo, Yuang, awak ka minta izin ka kama, Yuang. Awak ka marantau, Mak. Manga marantau? Awak marantau, Ayah, Mak, bukan mancari pitih banyak, arato sambuah pangkek nan tinggi. Tu manga marantau? Marantau mancari ilmu agamo. Ambo pengen pakar agama. Ambo pengen jadi ulama, Ayahanda, Ibunda. Oh, itu kandak ati. Jadi, dilapehlah anak ko ibu apak jo ati ikhlas. Barangkatlah anak pemuda ko tadi marantau ka tanah jauah. Pai marantau manuntut ilmu. Ilmu agama, Mak. Tibo di pasantren, iyo lah balambek upiah mangaji. Sampai ibu apak utaknyo sangaik kancang manangkoknyo. Al-Quran ko sabanta dinyo maapanyo, Mak. Dapek deh. Sampai Al-Quran ko lah hafal dinyo 15 juz. 15 juz, hafal. Ah, tingga saparuah ka ateh lai, Mak. Jadi, Al-Quran ko saparuah ka bawah lah dalam kapalo, saparuah ka ateh alun dapek lai. Tapi, ibu apak, anehnyo, Al-Quran ko nan saparuah ka ateh ko ndak amuah tingga di kapalonyo lai. Maapa basitungkiang, maapa ndak amuah tingga di kapalo. Tamanuanglah anak ko tadi. Eh, a ko nan tajadi ko, yeh? 15 ka bawah sangaik lah suai maapa, nan ka ateh ndak amuah lai doh. Lah basitungkiang tangah malam, sudah subuah, sagalo macam, Mak, ndak amuah tingga, ndak amuah nampak Al-Quran ko, ibu apak, ndak, nan bagian ka ateh, saparuah ka ateh lai. Akhirnyo, anak mudo ko tadi, nyo lapor ka gurunyo, "Buya, iyo, Yuang, di ambo pengen Al-Quran ko apa di ambo ka 30 juznyo." Eh, rancak lah nyo. Lah dapek di ambo saparuah, Buya. Ndeh, yo santiang, Yuang, yah. Cuman, Buya, nan 15 ka ateh ndak amuah dapek di ambo lai, Buya. Lah bagai macam caro ambo maapa, ndak amuah tingga di kapalo ambo lai. A masalah ambo ko, Buya? Nan kato Buya, ado salah makan ndak? Lansuang tebaknyo. Ado ang salah makan di salamo di pesantren ndak? Mancilok punyo kawan gai? Lah ado kawan gai, samo kawan gai ado cilok ndak? Indak ado doh, Buya. Awak salamo di pasantren ko rasonyo, Buya, lai punyo awak jo nan awak makannyo. Ndak pernah awak mancilok, ndak pernah awak maambiak punyo kawan, ndak pernah doh, Buya. Sabana indak? Indak, Buya. Kalau indak ado angkau yang salah makan, rang gaek angkau baa? Ibu dan bapak angkau baa? Yo, kalau ayah ambo jo induak ambo di kampuang, Buya. Ah, yo, kalau angkau pengen, cubolah tanyo ang ka kampuang halaman. Mungkin ado ayah ang salah makan, induak ang salah makan. Barang yang haram disungkahan e, kini waang manangguang. Wah, tamanuang anak mudo kali ni. Eh, Buya, mau pulang lah, Buya. Hah. Pulang kampuang. Tibo di kampuang, iyo lah turuik ayah lansuang. Yah, iyo. Ambo mangaji di pasantren, lapa den buek Al-Quran saparo. Nan 15 ka bawah hafal, 15 ka ateh ndak amuah apa den buek lai lah. Lah manangih ambo di kini malam tu manghafalnyo, wahai ayahanda, ndak amuah dapek di ambo doh. Akhirnyo ambo tanyo ka Buya, nan kecek Buya ado ndak waang salah makan, nan ambo ndak ado doh. Nan kato Buya, ayah jo induak baa? Kalau ayah jo induak di kampuang, nan kini tujuan ambo pulang, ayahanda, bukan mamintak pitih ka balanjo, tapi mananyokan kabake ayah, ado ndak ayah salah makan barang haram yang ayah makan saisuak? Kato ayah, eh. Urang manuang ayah, eh. Dipikia. Ndak ado surang. Ado ko ndak? Ado ko sabab ndak ado deh, ambo ko lah manangguang ambo kini risikonyo, eh. Ambo Al-Quran ko pengen ambo hafal dua kapalo ambo ka 30 juznyo. Kini nan ambo hafal lai. Nan kato Buya ambo, ambo yakin ka Buya ambo, yaitunyo urang tuo yang salah makan barang haram ado yang dimakan. Ayah ko? Indak, nak. Lai lo mangaji ayah angko mayuang. Tantu lo dek ayah angko halal jo haram, mah. Ndak sumbarang ka ayah makan juo ko. Lai tantu ayah tu dikajinyo. Ha, induak ang ndak? Ha, iyo, yo. Induak lai. Ayah yo indak ado makan barang ayam, kironyo ayahnyo ulama besar, Mak. Tu ndak ka mungkin doh ayah ka makan barang yang haram doh. Nyo setel sadonyo, Mak, ka masuak paruik, eh. Akhirnyo mamak jo apak-apak ditamuilah bunda lai. Mak, yo yuang, ambo lah mangaji di pasantren limo, lah dapek dek ambo Al-Quran saparo. Saparo kato namo ka bawa apa? Nan kecek buya ambo ado ndak salah makan, ambo ndak ado doh, ayah jo induak, ayah lah ambo tanyoan. Nan kini ambo batanyo ka amak. Kalau nan ayah kecek, lah dipikia-pikian sagalo macam, ndak pernah mamakan barang yang haram doh. Kini ko lah pasti amak. Ndak ado lai. Ambo ndak ado, ayah ndak ado, ko lah pasti amak ka. Ndak ado doh, Yuang. Iyo. Ndak ado doh, Yuang. Cubo amak pikian bana dulu. Amak pikia-pikian sakian tahun ka balakangnyo, ado ndak amak mamakan barang yang haram? Tolong amak pikia-pikian. Masalahnyo iyo amak mamakan, ndak ado nan lain lai lah. Bapikia lah induak ko. Wah, iyo, Yuang. Ruponyo iyo, Mak. Ha, nan takana di amak dulunyo. Wah, Yuang, wakatu waang dalam paruik amak dulu. Wakatu kanduangan 7 bulan jo 8 bulan, amak mandi ka tapi batang aia. Jadi, dah sudah manyuci, sadang asek-asek manyuci amak, nampaklah di amak dalimo anyuik ciek. Yang kebetulan amak lapa, amak tangkok dalimo tu, amak makan sabalah, nan sabalah amak anyuikan. Itu rasonyo, Yuang, nan amak makan barang nan tak jaleh. Ah, iko mah pangka balai. Bati dek gara-gara dalimo ko. Wakatu manganduang amak dulu, mak makan punyo urang ndak tantu ujuang pangkanyo. Akhirnyo lai, pemuda ko mak lah tahu dinyo asa usulnyo, mangkonyo ndak amuah apa Al-Quran inyo, lantaran induak mamakan barang yang tak jaleh wakatunyo dalam kandungan. Kibaa lai, pemuda ko pengen ibu apak barasiah. Pengennyo Al-Quran ko apa juo ka 30 juznyo. Nyo pai ka tapi batang aia, mak, tampek induaknyo mandi sisuak. Nyo pandang arah kateh, mak. Kalau siko dalimo anyuik, mungkin parak limo urang di ateh. Akhirnyo pemuda nyo bajalan di tapi batang aia ko, manyonsong aia kateh, mamak jo apak-apak. Salaki alun basuo parak dalimo lai, inyo ndak kan baranti bajalan doh. Sampai kama juo aia ko kadiriannyo kateh di pemuda ko, lakiknyo manimukan, yaitunyo parak dalimo. Itu tu mak dalimo. Kamo, parawih. Siko namo e? Kamo. Kalau di ka Batusangka dalimo namo tu, mak. Padang Magek, dalimo namo tu. Tapi kalau ka Tanam, parawih, kamo. Siko? Samo nak. Jadi, mamak jo apak-apak, akhirnyo nan pemuda ko yo lah nanik bajalan. Dek lapua bajalan, mamak jo apak-apak, basuo lah dek pemuda ko, mak, parak dalimo ndak tangguang laweh. Wah, iko mah yo. Sasaik-saik mato mamandang, mak, parak dalimo yo bana santiang. Iko urang punyo dalimo ni dimakan induak den dulu, gai ko. Taruihlah pemuda ko masuak parak. Dalam parak dalimo tu, mak, ado pondok sangaik gagah dalam ciek. Barati dianggap dek pemuda ko, ko urang pemilik parak dalimo ko. Taruih, ketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Apak yang punyo parak dalimo ko?" "Iyo." "Tu, Pak." "Abih tu, Pak, ambo, tujuan ambo kamari, oh, ka mamintak suko jo rila." "Suko jo rila, a nan mintak?" "Minta maaf." "A nan minta maaf?" "Yaitunyo induak ambo dulu, wakatu ambo dalam paruiknyo, inyo mandi di bawah, anyuik dalimo nyo makan, sabalah nyo makan, sabalah nyo anyuikan. Jadi kini ko, Pak, ambo ko dalam manuntuik ilmu di pasantren. Lah apa di ambo Al-Quran 15 juz, nan 15 kateh namo apa di ambo lai doh. Ambo pengen Al-Quran ko dalam kapalo ambo, Pak, tapi ndak amuah apa lai. Nan kecek guru ambo ado salah makan ambo, ambo ndak ado. Ayah jo induak, ayah ndak ado. Ruponyo induak ambo yang mamakan. Tujuan ambo kamari, Pak, adalah mamintak syukur jo rila, dalimo yang dimakan di induak ambo pado saisuak tu, wakatu ambo dalam paruiknyo. Tolong apak maafkan. Tamanuang apak punyo ladang ko. Ko yo padeh paja. Ko nak sumbarang urang tu kan. Induaknyo nan mamakan dalimo, kini nyo minta maaf. Sia lo manusia nan kamari ko, ko? Sarik basuo jarang batamu urang nan takah ko, ko mah. Akhirnyo mamak jo apak-apak, oh, ndak bisa doh pemuda. Ambo nyo minta-minta maaf amba jo dek ang. Ditantu dek ang. Heh. Parak dalimo den ko, dalimo den nan dimakan induak tu, adalah dalimo patamo babuah. Den tungkui jo sapu tangan elok-elok. Kironyo ilang antah kama ibo ati den. Ruponyo andiang nan mamakan. Ha, nan kini, wahai pemuda, wah minta maaf kamari yo ndak ado carito doh. Ndak ka den maaf doh. Hati den panih, mauang hati den. Karano ibu anda yang mamakan dalimo tu. Nan kato pemuda, "Dek Pak, mamana ambo sabaleh jo kapalo. Kok ndak amuah apak mamaafkan indak, malah ambo ganti. Bara haragonyo dalimo apak nan sabalah tu. Ambo lai, bara yo ambo bali, asa lai apak ikhlas, ambo bali, ndak ka bajua." "Dek Pak, mamana ambo sabaleh jo kapalo, asa lai apak relakan dalimo nan sabalah tu, ah. Mudah-mudahan Pak, Al-Quran apak di ambo lua kapalo 30 juz, manjadi ulama ambo. Bamanfaat jo ambo bagi masarakaik, ndak jaleh di den tu yuang. Waang nan ka jadi ulama, waang apak Al-Quran 30 tantu den doh. Pokok nan limo den ndak ado carito, ndak den mau-maukan." Eh, paniang pemuda ko, Mak. Usuah tibo karak lai. Wah, pengen juo Al-Quran ko apak, balah kaka lai. Kini iyo bana ampo ka Padang lai. Pak, kini baitulah, Pak, ati ketek ambo yang berbicara. Apak maafkan sajo dalimo tu, ang. Asa apak maafkan sajo dalimo nan sabalah tu, ah. Ah, kandak apak, rukun jo saraik ambo panuhi, cupak ambo isi, limbago ambo tuangi, asa lai kandak bari pinta balaku, baa nyo apak ambo siap sajo. Pokoknyo dalimo nan sabalah tu tolong apak maafkan. Ko pikia apak ko. Ko yo nak karena ati mintak kebersihan makanan ko mah. Ah, kini bitulah yuang. Ko yo takah tu kecek ang, iyolah. Den maafkan dalimo den nan sabalah tu, ah. Ikhlas karano Allah, tapi yo ado saraik. Ah, saraik, Pak. Saraiknyo angkau nikah jo anak ambo. Alah, alah. Kalau padeh, Mak, saraiknyo tamanu lah pemuda ko. Saraiknyo nikah lo jo anak piladang tu. Oh, jadi, Pak, tu aman tu. Ha, nan kato pemuda ko, "Eh, Yuang, paralu ang katahui, jan galak ang dulu. Den relakan dalimo den nan sabalah tu, ah, tapi ang nikah dengan putri den atau anak den. Nan anak den tu ang katahui, matonyo buto, talingonyo pakak, inyo ndak pandai mangecek, kaki putuih, tangan putuih." Nah, mano pemuda ko? Baa lah bantuak urang padusi tu, ye. Cimato buto, talingo pakak, lidah ndak lo pandai mangecek si bisu, tangan kuduang kaduonyo, kaki putuih kaduonyo. Bayang-bayang ni penonton timun jo deh. Nggoliang tu mah. Apa? Pemuda ko yo bapikia saketek. Baa lo ka bini den kiro tu, eh. Pi balek den baa caro tu. Ha. Bini ka samo mungkin timun ciek. Lalu pas tu pakai nu ma ili mudiak lai. Pakai gaduik. Ha. Masuak gaduik ko. Ah, baiklah balek. Jadi, baa lo lah mamak. Demi Al-Quran, mamak jo apak-apak nan pemuda ko tadi. Demi Al-Quran, hafal luar kepala 30 juz, bialah. Kalau baitu kecek apak, bialah. Ambo siap. Asalkan apak maafkan dalimo nan sabalah tu, ang, ambo siap menikahi anak bapak. Walaupun baa ka bantuak anak apak, ambo siap. Yang pado pokok, Al-Quran apak di ambo lua kapalo, nan induak ambo ndak badoso dunia sampai akhirat lai. Jadi, sungguah pun baitu, Pak, ambo lapor pulang dulu. Bakecek ka ayah ambo induak ambo lo. Deh, ambo tunggu, ah. Jan lamo nah. Oh, basi ko. Jadi, capek carito, lapor ka mak, "Mak, alhamdulillah, Mak. Dalimo nan amak makan wakatu malampaui amak tu, alhamdulillah, lah basuo dek bos pemiliknyo. Lah basuo. Alah, ambo lah minta maaf ka inyo, nyo amuah mamaafkan. Tu, Mak. Cuman ado senek, Mak. Ado. Dimaafkan di apak tu dalimo nan sabalah, tapi ambo nikah jo anak, eh." Onde mujua na untuang yo, eh. Alah dapek maaf anak dapek lo. Yo hebat nang. Hebat kecek amak. Dek gara-gara amak aden manangguangan. Lai tantu dek amak. Anak urang punyo dalimo tu buto, pakak, ndak pandai mangecek, tangan putuih, kaki putuih. Iyo anak tu. Iyo, dek baa tu yuang. Tu lah amak, gara-gara amak. Amak sumbarang ka makan jo dulu, lah ambo manangguang kini. Alah dimaafkan, nah minantu matakah tu amak. Tu riang tu nye. Wang nan ka makai. Amak banyo marestui jo nyo, kalau siap tu baa lai. Baa nan ka siap amak, kalau ndak mantu itu, dalimo nan sabalah ko ndak dimaafkan di amak, di apak tu doh. Tu Al-Quran ndak kan dapek di ambo sapanjang sampai ambo mati doh, Mak. Yo tu baa lai yuang. Kini tasarah diang. Wang nan ka manjalani, amak jo abak, hanyo ka mancaliak sajonyo. Ha, kini kehidupan wang di tangan wang, keputusan di tangan wang. Amak hanyo mandoakan sajo, malarang indak amak, managah indak pulo, nan kini keputusan di tangan angkau, wahai anak kanduang. Iyo, Mak, bialah, Mak. Sasaran ka tu nan lah, Mak, ye. Kau bantuak minantu Amak bisuak ajo, Mak, gengsi lo ndak? Ndak ado nak gengsi-gengsi gini, nah. Gara-gara aden mah diang. Iyo, Mak, Mak. Lapor lo ka abak, kalau abaknyo sese nyo. Kalau urang laki-laki tu dulunyo kan sese je nyo. Nyo namonyo situ ni, duo. Sagalo macam-macam tu. Tanyo. Bara uang nu utang? Uang anu ni tanyo gai. Kalau Piaman tu bara lompek paga? Urang pulusi nan labiah nanyo kan. Bapak sanang inyo. Capek jalan situ, Mak. Ha, capek situ, Mak. Sampai lah ibu-ibu, bapak-bapak, dinikahkanlah pemuda ko tadi jo anak piladang tu. Nan punyo parak dalimo. Cuman urang saisuak tu nikah, Mak, ndak samo jo urang kini lah. Kalau urang saisuak nikah kan, nan nak daro kan ndak pernah duduak di sampiang marapulai doh. Kalau kini kan indak. Anak daro tu yo bana ndak tangguang-tangguang lo bantuak e lo. Ha, kadang-kadang lah tradisi urang Yahudi lo nan bapakai maaf mangecek ko mamak jo apak-apak. Wakatu ka nikah tu urang padusi kadang pakaian urang Yahudi nan bakanaan. Apo pakaian Yahudi? Ah, baju lai panjang langan tapi jarang-jarang. Ah, putiah baju tu mah, jarang-jarang tu. Kok ndak ketat. Ah, di dakang lah babantuak Vespa lo. Ah, dia lah mangamek tu, duo ke pulai tu mama yo apak-apak. Kalau urang saisuak nan anak daro ko ndak pernah dipertimukan wakatu nikah tu. Capek jalan carito lah sudah nikah ko. Ah, tu ibaraik urang Minangkabau ko, tu lah bagala bagindo, eh. Ha, bagindo mah. Lah baleh, lah bandoa, lah samacam, bagindo pulang ka umah lai. Namonyo awak mampulai baru, pulang ka umah mintuo wah. Malam partamo mah, hari partamo. Jadi, lah pai ka piladang tu, Mak, lah ka rumah piladang ko. Dari sanjo ko ati lah, ka pulang balaka, eh. Lah ka pulang den bini den. Ka pulang den baa lah bantuak e beko tu, ha. Iko jo dalam ati ko, ah. Namonyo awak lah jadi bini urang, lai urang lah jadi bini awak, baa ka baa, ibaraik baban mak ka dipikua barek nyo, nak. Ndak ado carito. Akhianyo, Mak, pulang. Tibo rumah magrib. Yo jauah jo pancaliak. Nan padusi ko ndak yo kalua lah miliak lah. Mano lah miliak. Ah, nan bagindo ko lah sudah magrib, lah masuak lah isya, lah makan, datang nasi di mintuo, nan ndak ko lah kalua lah. Lah sudah maisa, Mak, kiro pukua 9, A nan kato mintuo, indo suah lai. Eh, ko lah baca lai lah, ulun takantuak lai lah. Sana maleh ko. Maleh baa ka suong umah beko ko. Bantuak umah tapi pikia, eh. Alah, pa jam bara ari mamak alun jo lai. Lah jam 10 ari, manuang jo gilo kalua. Nan mintuo kalua kama cigok jo mintu. Alun jo masuak gilo lai lah. Abih terang. Ayo. Halo. Jadi mamak jo apak-apak, lah jam 10 ari alun jo masuak lai, kalua lah mintuo, oi, gindo. Ato, masuaklah lai. Eh, sanjo tu, bak caleh lah. Alasannyo banyak, mamak jo apak-apak. Lah pukua 12 ari, alun jo masuak pemuda ko lai bagindo ko nyo. Manuang dek tu sopak lua. Akhianyo lai mamak jo apak-apak, dek lah kadok kalua ndak yo mintuo lah kalua masuak jo. Inyo alun jo masuak ka dalam biliak lai. Akhianyo lah pukua 12, ko baa kaba ayo masuak biliak awak lai. Ko kaba awak lah ka suai ko. Ko buto, ko pakak bagai, ko ati lah. Wah, bini den ka dipangan. Wah, mati-mati duit ko. Jadi, mamak, didorong pintu dek bagindo ko tadi, diketok pintu, tong, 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 ditundo, "Assalamualaikum ya Babur Rahim." Jadi, kalau kito marapulai partamo tu, Pak, masuak pintu, masuak biliak tu. "Assalamualaikum ya Babur Rahim." Lansuang manjawab dalam biliak tu, "Waalaikumsalam ya Babur Rahman." Manuang tu bagindo ko. Mangeceknyo, ya. Rambuik panjang tagerek, mak, cimatonyo tarang, bibia sirah, rancak sangaik kiro, eh. Tangannyo ndak ado nan putuih, kakinyo ndak ado nan tengkak doh, mak. Manjawab salamnyo, mak, "Waalaikumsalam ya Babur Rahman." Mandanga takah tu, mak, takajuik bagindo ko. Nyo malompek kalua, "Salah masuak den," kecek. Iyo, mak, nan kecek mintuo tadi, nan anak ko bantuaknyo. Nan kini awak masuak biliak, kironyo urang padusi sangaik rancak. Rambuik panjang tagerek, pipi bak paulai layang, matonyo lindok bagaikan kumbang bataduah. Ha, bibia bak asam sauleh, daguak lah batagantuang, mak. Ha, nan lenggok ibarat jauah pulang sanjo. Ha. Dek balain bantuak, takajuik malompek kalua, tibo di sopa, mak, tapacak paruik jauah. Mangigin mangaretek pemuda bagindo. Baa mangko mangareteknyo, mamak jo apak-apak, salah masuak kamar. He. Mangaretek, kalua lah mintuo tadi. "Oi, Indo! Bato!" Ayah yo bana nyo. Yo kurang aja ayah ko mah. Nan kecek ayah, nak ayah buto, pakak ndak pandai mangecek, kaki putuih, tangan putuih. Nan kini kama ayah suruah ambo masuak. Ayah suruah ambo masuak ka biliak lain, eh. Sabana kurang aja ayah. Ayah kalau indak ka mamaafkan dalimo nan sabalah, jan dikarajoan ambo, yah. Mamana ambo, ayah? Ambo kalau ka bazina jo nak antiangan ambo doh, yah. Tamanuang lah mintuo. Ah, nan kato mintuo, eh, bagindo. Maaf ayah banyak-banyak. Nan sabananyo bagindo, iyo itu nan anak ayah. Anak ayah tungga bageleang, supiak sinan, sibuyuang sinan, anak sabata wayang. Ciek itu anak ayahnyo bagindo, ndak ado nan lain doh. Tu baa ko mangecek, ah? Iyo, nyo pandai mangecek. Nan anak ambo tu, ai bagindo. Mangkonyo ayah keceannyo, tangan putuih, kaki putuih, mato buto, talingo pakak, ndak pandai mangecek. Sajak balia baraka, wahai bagindo. Anak ayah satu-satunyo, matonyo buto, ndak pernah mancaliak nan haram. Buto daripado nan haram. Talingonyo pakak, wahai bagindo, sajak balia baraka sampai kini, pakak daripado nan haram. Jadi, mukasuik ayah tu apo? Pakak daripado nan haram, buto daripado nan haram. Sajak baliau barangkek sampai datik kini, wahai bagindo, nan anak ayah tu bisu, ndak pandai mangecek, inyo bisu daripado parkataan yang haram. Ndak pernah muncuangnyo mambuek doso doh, wahai bagindo. Tangannyo putuih, sajak baliau barangkek sampai kini tangan putuih daripado nan haram, kakinyo putuih, putuih daripado sagalo nan haram. Tulah anak ayah satu-satunyo, wahai bagindo. Iyokah angkau anak ayah, ayah tompangan? Sabanyak ko urang laki-laki di kampuang ko, ah, ndak ado nampak dek ayah untuak ka manompangan anak ayah doh. Nan kini, wahai bagindo, mangkonyo ka angkaulah ayah tompangan anak ayah satu-satunyo. Dipaluak di bagindo ko, "Ayah, makasih banyak." Akhirnyo mama jo papa, alhamdulillah, dapek urang rumah cantik, Mak. Manusia sejarah nan dapek di ambo, wanita cantik tu, Mak, nan punan anak di urang parak di limo tu, ah. Salawe tu nagari di sinan, mama jo papa, inyolah wanita yang paling cantik di zaman itu. Ndak ado tandingannyo lah, mama jo papa. Tapi cantiknyo, Mak, terpelihara. Matonyo ndak pernah mancaliak nan haram. Talingonyo ndak pernah mandanga nan haram. Lidahnyo ndak pernah berkata-kata yang haram. Tangannyo ndak pernah maambiak barang urang doh. Kakinyo ndak pernah malangkah terhadap yang haram doh. Akulah wanita yang cantik, mama jo papa, lahia batin cantiknyo. Mangkonyo, mama jo papa, urang nan rancak, urang nan elok, jodohnyo pasti urang elok juo. Wahai para generasi muda, anak-anak gadih di balakang, nan alun punyo suami lai, pengen awak dapek suami yang baik, mangko perbaikilah diri awak labiah dahulu. Paancaklah kehidupan awak. Insya Allah, Allah akan utus seorang laki-laki ka dalam kehidupan awak. Seorang laki-laki yang baik, seorang laki-laki yang soleh, seorang laki-laki yang bertanggung jawab. Mangkonyo kito memperbaiki diri awak labiah dahulu. Kok kadang-kadang indak, awak pengen dapek laki nan saulah, awak kurang aja. Ah, mangkonyo mama jo papa, urang nan kurang aja tu jo urang kurang aja lo dipertemukan Allah. Lamo jo lambek, mama jo papa, urang pilik ka jo balapia, jodohnyo pasti urang pilik lo. Caliaklah. Kalau elok bini, Mak, laki elok lo. Cari kendaknyo. Sebab, ah, jodoh awak ko, mama jo papa, tergantung kito sendiri. Kalau kito baik, insya Allah, Allah akan pertemukan orang yang baik dengan awak. Pi awak ndak baik, awak kurang aja mantiko, akan Allah utus tu urang jahek ka awak, mama jo papa. Sahinggonyo awak marasokan. Ah, di siko lai ibu bapak-bapak, mangkonyo kito awali kehidupan kito dengan baik, maka Allah akan mengutus orang-orang yang baik terhadap kehidupan awak. Ah, ko lah carito ibu-ibu bapak-bapak, yang pada akhirnyo baa, nan pemuda ko tadi bahagia hidupnyo dengan anak peladang ibu bapak yang punyo parak dalimo, yang pada akhirnyo pemuda ko melanjutkan pembelajaran agama Islam, sampai Al-Quran ko hafal inyo ka 30 juznyo, menjadi ulama besar, kiramaik lo nyo, mamak jo apak-apak. Akolah carito ibu apak masalah makanan yang paralu kito hati-hati dan waspada. Jan sumbarang ka dimasuaknyo ka lambuang awak barang yang tak jaleh, apolagi barang yang haram akan mampangaruhi akan keturunan kito. Mada anak awak, karengkang keturunan kito ibu apak. Bapikialah kito ibu apak, kito bacamin. Sauak aia mandikan diri, takantuak eloklah banta. Jan disalahkan si urang lain, tapi kito batanyo baki diri awak, mamak jo apak-apak. Namo lai, Mak, ai lah sangah bara tu, ah. Ko ukurannyo ko lah talampau bana lamo mangaji, Mak. Ambo caliak sajam 10 minik. Iko lamo puaso lah talampau namonyo. Ah, mungkin ko bantuak jo mamak nan galak ko nyo. Nan ati antahlah kalega uya ko mah. Iyo ditintiang mangaji lamo-lamo. Jadi, ibu bapak-bapak, pado malam kini ndak jo tamaik kaji kito lo. Nafsu lawamah tujuah parangainyo, Mak, baru tigo yang kito kupas. Kok lai umua dipanjangkan Allah, lain maso kito basuo, di sinan kito sambuang pangajian awak. Salamo mangaji kini, Mak, namonyo tarakhir barangkali untuak bulan Ramadan, mungkin lepas Ramadan nanti kito basuo. Nah, jadi, ibu bapak-bapak, dalam mangaji ko ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo. Dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo minta maaf kabake kito basamo. Bari ibu bapak-bapak lagi maaf, bara? Lai, alhamdulillah. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.